អង្គជំនួយជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសមនាការតរទៀតជាកិច្ចដំបូងនេះអង្គជំរះសូមសួរទៅជនជាប់ចោតថាតើជនជាប់ចោតចង់មានយោបល់អ្វីទេអំពីឯកសារទាំង 9 ដែលសហវិញ្ញាបានដាក់លើកឡើងដើម្បីពិភាក្សាដេញដោលចំពោះអ្នកជំនាញ លោកប្រធានជាទីគោរពឯកសារទាំងអស់នេះខ្ញុំបានឃើញហើយបានឆ្លើយនៅចំពោះមុខចៅក្រមស៊ើបអង្កេតរួចហើយនៅក្នុងកំណត់ហេតុសួរចម្លើយថ្ងៃទី 7 មេសា 2008 ដូច្នេះខ្ញុំរក្សាជំហរទាំងអស់ ដែលខ្ញុំបានរៀបការជូនសហជាក្រុមស៊ើបអង្កេតក៏ប៉ុន្តែបើលោកប្រធានឃើញបញ្ហាអីដែលចាំបាច់ឲ្យខ្ញុំបញ្ជាក់ជូនអង្គសវនាការនេះតទៅទៀតខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់ជូនតាមបញ្ជាសូមអស់យោបល់ លោកតំណាងសហប្រញ្ញាតើមានសំណួរអ្វីចង់ពាក់ព័ន្ធទៅជនជាប់ចោតដែលទីអំពីឯកសារទាំង 9 ដែលលោកសហប្រញ្ញាបានលើកឡើងដើម្បីសុំអង្គជំរះដាក់ពិភាក្សាដេញដោលទៅលើអ្នកជំនាញ Craig Etcheson នេះ Thank you, Mr. President. Not comments, but the co-prosecutors do have a list of questions that they would wish to put to the accused. If the trial chamber considers that now is an appropriate time, we will of course do so, or if the trial chamber considers at a later date, we will also abide by that ruling. អង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យសហប្រញ្ញាដើម្បីធ្វើការសួរសំណួរមួយចំនួនទៅដល់ជនជាប់ចោតពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងឯកសារទាំង 9ដែលសហប្រញ្ញាបានលើកឡើងដើម្បីពិភាក្សាដេញដោលជាមួយនឹងអ្នកជំនាញក្រែកវិសិននេះនេះពេលនេះសូមអញ្ជើញ Yes, thank you, Your Honour. Could we first ask the accused to confirm that he sent S21 confessions to Sumate upon the request of Sumate? លោកប្រធានជាទីគោរពអត្តបទក្នុងសម្បត្តិគឺសុមេតទីអញ្ចឹងមែននេះជារឿងពិតពាក្យដែលសរសេរក្នុងសម្បត្តិក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងសេចក្តីប្រកាសរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំឆ្លើយបញ្ជាក់ចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតដែលស្របទៅតាមការពិតគឺរឿងស្អីក៏ដោយ សុទ្ធតែឆ្លងតាមមេនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យដែលជារបបផ្ដាច់ការដែលយើងហៅថាអាចប្រៀបបានទៅនឹងសម័យឡាតេរ៉ឺនៅប្រទេសបារាំងស្អីក៏ដោយក៏វា
tăng tay chứ bắt luôn từ tam sai chặt tăng chỉ nịch mình đại hiên rồng lồng tì nơi khnông chấm lai ra bắc nhom để rica ca chun ra hạ trái gram sớm ổng kết có khăn ban này gì chứ bà đòi lực ổ tìa ho bằng thay mùi tiết cứ chấm lai xa rập hiệp lực tì bì rộ bọc mâm vườn hàng mình ni con bò bì rồi cáu miền nhiệt tiền của sinh thống cho thằng ngày tìm mà phải bằng bay còn phép cho nằm bọn bằng bộ hộ sức bằng chất bằng bờ chấm lại nế khâm chút tất đó mê khâm gửi lục rưu xuân xên lục rưu xuân xên bàn xa xê chìa bộ cỏ hòm chấm lòng chun tắl nâng nát bình nịt nế chỉ được nghiệp thôi cá để dừng khâm thơ mình đã hên rồng lông mê thì bởi càng nào rồng lông mê cứ khóc nâng ca chặt tăng trớ tìm miên tù nếch chế bật gọt nếch khám xông bật dạp bật năng Can you also confirm that Sumate requested you to tell him whether particular prisoners at S21 had provided thorough and precise answers. And I'm referring in particular to the document on the 10th of August of 1977, which has a reference number D64 ERN 00002078 in Khmer and 00022443 19 in English and 00238846 in French. លោកប្រធានជាទីគោរពចម្លើយរបស់ខ្ញុំបាទជាមួយនឹងចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតខ្ញុំបាទបានយកឯកសារថ្ងៃ16សីហានេះជាភស្តុតាងសម្រាប់បញ្ជាក់នៅអំណះអំណាងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំឆ្លើយពេលនោះយ៉ាងនេះគឺខ្ញុំសូមអានអ្វីទាំងអស់ត្រូវតែឆ្លងកាត់តាមសនសេនឬនួនជានិយាយពេលក្រោយមក តាមពិតទៅនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយនៃឧបាយកលប្រើប្រាស់ដោយសុនសេននិងនួនជាដើម្បីលាក់ឈ្មោះរបស់ពួកគេតែប៉ុណ្ណោះសម្បត្តិនេះត្រូវបានធ្វើឲ្យឃើញថាត្រូវផ្ញើមកខ្ញុំផ្ទាល់ដោយសុមេតពីព្រោះសុនសេនបានប្រាប់ទៅសុមេតឲ្យសរសេរបែបនេះប៉ុន្តែសម្បត្តិនេះត្រូវបានបញ្ជូនមកខ្ញុំដោយសុនសេន ហើយខ្ញុំបានបញ្ជូនចម្លើយសារភាពទៅសុនសេនផងដែរភស្តុតាងមាននៅក្នុងឃ្លាចុងក្រោយនៃលិខិតចុះថ្ងៃទី10ខែសីហា1977អឺអេអិន00 02 078ដែលមានខ្លឹមសារដូចនេះថាខ្ញុំត្រូវបញ្ជូនព័ត៌មានទៅស៊ូមេតតាមរយៈអង្គការ នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាសម្បត្តិដែលសហប្រតិអាជ្ញាលោកលើកឡើងនេះវាជាសម្បត្តិដែលខ្ញុំបានលើកយកទៅអះអាងជូនចៅក្រមស៊ើបអង្កេតចាប់តាំងពីថ្ងៃទី2ខែមេសា2008មកម្លេះនេះសូមចប់ I'm afraid that wasn't an answer to my question. I'll repeat my question. Can you confirm that Sumate requested you to tell him whether a particular prisoner, in fact the name is Asaum, A-S-A-U-M, had provided, quote, thorough and precise answers?
Can you confirm that is what Sumet requested you? នៅក្នុងសម្បត្តិថ្ងៃទី10ខែសីហា1677នៅខាងចុងសុមេតសេថាតើចម្លើយឈ្មោះសៅអ៊ុំមានច្បាស់លាស់ឬក៏នាំយកចម្លើយសែមមកពីនិតថែមទៀតនេះសុមេតសេមកសួរអញ្ចឹងរឿងនេះវា កន្លងផុតទៅច្រើនឆ្នាំហើយបើលោកព្រះអាជ្ញាចង់ច្បាស់ខ្ញុំគិតឃើញថាជាការល្អគួរយកចម្លើយរបស់ឈ្មោះសៅអ៊ុំហើយនឹងឈ្មោះសែមមកពិនិត្យទាំងអស់គ្នាជាមុនសិនឬក៏ខ្ញុំសុំពេលវេលាពិនិត្យបញ្ហានេះជាមុនសិនអានេះដើម្បីឲ្យឆ្លើយបានច្បាស់លាស់ចំពោះករណីមួយនេះក៏ប៉ុន្តែបើនិយាយពីករណីជាទូទៅខ្ញុំអាចជម្រាបបាន ថាសម្បត្តិនេះស៊ូមេតសរសេរនៅមុខមេមានបញ្ហាអីមេហើយនឹងស៊ូមេតពីគ្រោះគ្នាដល់ស៊ូមេតចេញទៅមេហៅខ្ញុំទៅក្រោយចូលមេឲ្យសម្បត្តិនេះមកហើយណែនាំឲ្យខ្ញុំធ្វើយ៉ាងនេះធ្វើយ៉ាងនោះទៀតនេះសភាពការរួមគឺវាតែងតែអញ្ចឹងបើនិយាយថាបើចង់ជ្រាបចម្លើយសៅអ៊ុំវាយ៉ាងម៉េចចម្លើយសែមវាយ៉ាងម៉េចសភាពការពេលនោះយ៉ាងម៉េចយើងយកចម្លើយទាំងពីរនោះយកមកដាក់លើនៅតុកទាំងអស់គ្នាហើយពីនិត We do not need to read the confession of Sa'um for you to respond to my question, Mr. Kangkik-yu, which is simple. Do you confirm that this letter from Sumet requested you to inform him whether this particular prisoner had provided thorough and precise answers? Just his question. Can you confirm that is what he asked you? រឿងនេះកាត់សួរខ្ញុំហើយពេលនោះខ្ញុំមិនដឹងថាខ្ញុំឆ្លើយទៅគាត់តាមរយៈមេឬក៏ឆ្លើយថាម៉េចខ្ញុំមិនចាំបើសិនជាខ្ញុំឆ្លើយក៏ខ្ញុំហើយនឹងស៊ូមេតមិនដែលជួបគ្នាផ្ទាល់មកមាត់ទេគឺសុទ្ធតែតាមរយៈមេទាំងអស់ដូច្នេះរឿងនេះវាភ្លេចក៏ប៉ុន្តែទិដ្ឋភាពរួមនៃការធ្វើការងារគឺសុទ្ធតែតាមរយៈមេ In general, when Sumet requested you to provide information to him, whether prisoners confessed, whether there are strings of traitors implicated in the confessions, did you respond to him? ខ្ញុំគ្មានខ្សែតាក់ទងអីទៅស៊ូមេតផ្ទាល់ទេទូរស័ព្ទក៏គ្មានសិទ្ធតាក់ទងទៅស៊ូមេតផ្ទាល់នារសារបស់ខ្ញុំក៏មិនដែលទៅកន្លែងនារសារស៊ូមេតបើនិយាយពីទូរស័ព្ទតាហ៊ានតែទៅនឹងគឺត្រូវឆ្លងកាត់សង្ត្រាល់នៅសេនាធិការហើយសង្ត្រាល់នៅសេនាធិការជាដៃជើងរបស់មេ
ខ្ញុំ អត់ មាន សិទ្ធិ ឆ្លង កាត់ ទៅ នោះ បាន ទេ ដូច្នេះ តាម ទូរស័ព្ទ ក៏ មិន មាន តាម សម្បត្តិ ក៏ មិន មាន តាម ស្អី ក៏ មិន មាន ដែរ ទល់ តែ តាម រយៈ មេ I understand that what you're telling us is that Sumet's letters went first through Son Sen before they got to you, and that you're telling us that your responses went first through Son Sen before they got to Sumet. My question is, you actually communicated via Son Sen with Sumet, you responded to his questions. Isn't that correct? Sut tay tam riyak me. At min an ahien chlong kap. Tatum kang ye pak kang ye rot chum non nung patol te. I understand what you're telling us, but let me be more specific. On the letter of the 10th of August, 1977, Sumet asks you whether a particular prisoner had provided clear and precise answers, a full confession. I understand that you say that went through Son Sen. But the response to that question, can you confirm, was provided from your knowledge and not Son Sen's or anyone else's knowledge? The responses came from you. Can you confirm that? When Sumet asked you a question, the information to respond to that question was provided by you. It was not provided by Son Sen. That's what I'm asking you to confirm. Okun, me put na hai. Son Sen me khyam tang oknia, tang me, kat ye me su me phong ye me khyam phong. ក៏ប៉ុន្តែរឿងសំអិនរឿងល្អិតរឿងជាក់ស្ដែងខ្ញុំដឹងដូច្នេះខ្ញុំត្រូវរាយការណ៍ជូនគាត់ជូនសុនសេនដូច្នេះខ្ញុំបានជម្រាបរិញ្ញាឲ្យនឹងអង្គជំនុំជម្រះឲ្យនឹងចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតពីមុនមកយើងខ្ញុំជាមួយមេជួបគ្នាតាមទូរស័ព្ទហើយនិយាយថារាល់ល្ងាចទៅចុះដូច្នេះគ្មានរឿងអីដែល ឆ្ងាយគ្នាពេកទេរឿងខ្ញុំហើយនឹងមេជួបគ្នារាល់ល្ងាចរឿងស្អីក៏គាត់សួរខ្ញុំរឿងស្អីក៏ខ្ញុំរាយការណ៍ជម្រាបគាត់ដូច្នេះបើមេក្តាប់បានគង់មេប្រាប់សុមេតនៅក្នុងករណីដែលមេយល់ថាចាំបាច់នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងរឿងស្អីក៏ដោះក៏ខ្ញុំរាយការណ៍ជូនមេ Moving on, can you confirm
when you received requests from Sumet, there were times that you requested your subordinates, presumably your interrogators, to ask questions. You gave instructions to your subordinates based on the request made by Sumet. And perhaps if you'd like to refer to the third October document, which has a reference number D56 in Khmer 00175362 in English 00223921 and in French 00195957. I'll repeat the question simply. Can you confirm that upon Sumet's request, you ordered your subordinates to carry out particular interrogations? Yes. ជំរាបប្រសាសន៍លោកព្រះអញ្ញាការងារណាបន្តខ្ញុំណែនាំឲ្យគេសួរភ្លាមតាមការត្រូវការចាំបាច់នៃសិភាពការដែលមេណែនាំសូមបញ្ជាក់ថាអត្តបទដែលសុមេតសេនេះវាតំណាងឲ្យសម្ដីដែលមេបានសម្រេចឲ្យណែនាំមក គន់តែយកផ្លាកស៊ូមេតឲ្យទៅសេប៉ុណ្ណឹងបើសិនជាលោកប្រធាននិងលោកព្រះអញ្ញាចង់ឲ្យខ្ញុំបញ្ជាក់ថាម៉េចក៏ខ្ញុំហើយនិងលោកគ្រូសុនសេនមេខ្ញុំយកចិត្តទុកដាក់នឹង 702. Can you confirm that Sumet also refers in these letters to lists of traitors? And I'm specifically referring to the letter on the 30th of May 1977, which is D57, Khmer 00002416, in English 00017880066, and in French 00242288. Can you confirm, Mr. Kangik, that Sumet refers to lists of traitors? ធម្មតាតើការណាគេទៅសេយ៉ាងណាគេបញ្ជូនទៅហើយមនុស្សប្រមាណតាមខ្មែរដូចនៅនេះប្រមាណ25000នាក់ដើមកំណើតវាពួកនេះមកពីកងពលបីរយដប់និងបួនរយហាដូច្នេះគេបញ្ជូនទៅ And do I understand it correctly that these lists of traitors compiled by Sumet had been compiled
after you had sent him confessions of other Division 502 enemies. S21 confessions. ចម្លើយដែលចេញពីសម 201 Now, we presume that the nine documents that are the only ones known to the co-prosecutors from Sumet to yourself were not the only times that Sumet contacted you. Because in the letter that we've just looked at, Sumet refers to a list of traitors he describes having sent to you on an earlier occasion, the 25th of March 1977. Can I ask how many times a week in general you would receive communications from Son Sen when they started? And when they finished, Sorry, I meant Sumet. I'm correct. ជួបគ្នាធ្វើការជាមួយគ្នាដោយមានកម្មវិធីច្បាស់លាស់ពីរឯចំណែកមេខ្ញុំហើយនឹងខ្ញុំជួបគ្នារាល់ល្ងាចតាមទូរស័ព្ទស្ទើរតែរាល់ល្ងាចតាមទូរស័ព្ទពី 3 ថ្ងៃក៏ហៅខ្ញុំទៅជួបម្ដងនេះជារឿងជាមួយមេឯចំណែកជាមួយស៊ូមេតមេជួបស៊ូមេតប្រមាណថ្ងៃម្ដង ជួបតាមទូរស័ព្យយ៉ាងម៉េចអានេះជារឿងមេហើយនឹងស៊ូមេតក៏ប៉ុន្តែរឿងអីដែលមេត្រូវឲ្យខ្ញុំទទួលបញ្ជាពីគាត់ឲ្យជួយខាងកងពល 502 I follow your repeated assertions of communications went through Son Sen. You've made that very clear. My question is, how frequently did he receive such letters from Sumet? At what point in time did such letters start? Was it in 1975, 1976? And how long did they go on to? Was it 1978 or the beginning of 1979? How frequently did Sumet ហើយតើស៊ូមេតបានសរសេរលិខិតនេះមកឲ្យលោកផ្ទាល់នឹងជាញឹកញាប់ដែរឬក៏អត់ខ្ញុំរៀបប្រសាសន៍លោកប្រធានសំណួរនេះដូចជាស្រួលយល់សម្បត្តិដែល
khang karya lai chakram sự bằng kết bà con mà ở khi mình bấm bốn thì chắp đám bị thằng ngày mỗi khai mê xa mà bấm rồi chất sự bằng bình hai về chắp nơi thằng ngày bốn khai tổ la mà bấm rồi chất sự bằng bình bật bì môn máu rư miến rư ớt khiếm ớt chế bạc tì có bánh tái trong bình chọc xâm bật miền này thằng ngày buôn khai đọc đi khiếm ách ăn thị bài bàn khiếm bàn rì ca chìm riệp lục chạc cọng sơ một kết hơi mê khiếm cư lưu cụ xôn xến bài bị nhóm nơi thằng ngày đọc bàm khai xảy hà mà bà mô rô chất xâm bật còn chứng tới xâm mô rô phù mục bù nuôn cho máu cực cồng nhóm khiếm xâm an tà lục rù xôn xến đạch bị càng nghe nó cố bà càng nghe xâm tệ sọc càng nghe nó cố bà càng nghe xâm tệ bà có vấn tế ai kia xa đến nơi xa chưa bị xế ai kia xa chỉ dùm lại xa rập hiếp rô bạch một lòng mùi hai chuốn khiếm khơi mê khiếm xì nhị nơi thằng ngày đọc mùi khai vị trí cá bà mô rô chất xâm bật đôi chân ấy càng nghe rô bọc cốt về này càng nghe khang xanh để bao bọc cốt về này có bắn được con là cốt bay bị nhóm nguồn chia bù nuốn chọc một chút chùm nuột đôi chân ấy lý khách ngay buôn khai đập chất sự phẩm bình và hai chữ sống bọn trong cơ bọc xù mệt một nhóm mên tạm bởi lục rú xong xên hay để nhà tạm bù nuốn màu ôi đó cơ máu mà nâng dịp lạc sẵn nặng nặng nằm dàng mạch tí khiêm linh bàn tựa sống bọc xù mệt tiệt đôi chân ấy sở rộp máu sống bọc đầy dương là sớt cứ miễn xâm bọt bị thằng ngày mũi khai dày há mà bọn rồi chất sắp bẩm bẩm là hôn mà đó thằng ngày buôn khai tổ lam bọn rồi chất sắp bẩm bẩm ní đi khách để dưỡng là sao để dưỡng nhau mà để chế cái này ngày ní I'm afraid that doesn't really answer my question. Let me see if I can put it more simply. We only have 9 surviving documents from Sumet to yourself. The earliest we have is the 1st of April, 1977. Question 1. Did you have any written communications from Sumet before the 1st of April, 1977? Chúng tôi phát sáng lúc bởi thiên, khiêm bánh dành mình đáy, khiêm ọt chăm thì mình đang chỉ miễn được miễn mình chăm. Và nó phát sáng đến nơi xó, cứ bị chạp đám bị ngay mũi 1977. As you've told us already several times, Son Sen went to the battlefield on the 15th of August, 1977. Can you confirm that two of the surviving letters are dated after that period? Namely, the 3rd of October 77 and the 4th of October 77. Monsieur le Président, je croyais qu'on avait dit pas de questions répétitives. Mon collègue pose trois fois la même question. Il n'obtient pas la réponse qu'il attend. Mais, mon collègue, vous ne pouvez pas réécrire l'histoire à votre façon. Vous lui avez demandé est-ce qu'il y avait des lettres avant
Il vous a répondu une première fois, je ne me souviens pas. Vous reposez la question, il vous dit, je ne me souviens pas. Par contre, il vous a déjà expliqué tout à l'heure que Sun Sen était parti au front à partir d'août et que malgré ça, Sun Sen avait continué à suivre quelques affaires après août. Il vous a déjà répondu. Je pense que vous n'avez pas tout à fait bien compris qu'il connaît plus de choses que les coprocureurs. Et qu'à la limite, dans cette affaire, il est un meilleur procureur contre lui que ce que vous pouvez l'être. Alors, je vous en prie, écoutez-le, il connaît beaucoup plus de choses. I'm extremely grateful to Maître Roux's advice and his kind words of encouragement. The question I was about to put is this. The two letters after Sun Sen departed to the battlefield from Sumet to yourself dated the 3rd of October and the 4th of October. Is it your evidence, Mr. Kang Kikyu, that these two documents also went through Sun Sen? ខ្ញុំបានអធិប្បាយជំរាបមិញហើយថាមេខ្ញុំលោកគ្រូសុនសេនអញ្ជើញទៅសមរភូមិមកទៅមកបែកពីខ្ញុំនៅថ្ងៃ15ខែសីហាមក I want to turn to the explanation you gave to the co-investigating judges and which you repeat before the trial chamber. And there's a particular sentence that interests us. You say that Sun Sen had asked Sumet to draft the letters which Sumet
sent to you. Is that what you still maintain today? ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានខ្ញុំសូមអានឃ្លាត្រង់នេះជាភាសាខ្មែរដែលមាននៅក្នុងកំណត់ហេតុសួរចម្លើយថ្ងៃទី6ថ្ងៃទី2មេសា2008ហើយសូមបកប្រែម្ដងទៀតចុះមិនមែនអញ្ចឹងទេអ្វីទាំងអស់ត្រូវតែឆ្លងកាត់សុនសេនឬនួនជា នេះពេលក្រោយមកតាមពិតទៅនេះជាឧទាហរណ៍មួយនៃឧបាយកលប្រើប្រាស់ដោយសុនសេននិងនួនជាដើម្បីលាក់ឈ្មោះរបស់ពួកគេតែប៉ុណ្ណោះសម្បត្តិនេះត្រូវបានធ្វើឲ្យឃើញថាត្រូវបានផ្ញើមកខ្ញុំដោយស៊ូមេតពីព្រោះសុនសេនបានប្រាប់ទៅស៊ូមេតឲ្យសរសេរបែបនេះប៉ុន្តែសម្បត្តិនេះត្រូវបានបញ្ជូនមក ឲ្យខ្ញុំដោយសុនសេនហើយខ្ញុំត្រូវតែបញ្ជូនចម្លើយសារភាពទៅសុនសេនដែរនេះខ្ញុំសូមអានឡើងវិញហើយខ្ញុំពិតជារក្សាសេចក្តីអះអាងរបស់ខ្ញុំជូនសហការក្រុមស៊ើបអង្កេតដាច់ខាតអត់កែប្រែ Au fin des notes d'audience, est-ce que vous pourriez donner les références exactes de ce que vous avez cité, la cote de l'interrogatoire et le numéro d'ERN de la page ? លេខកូដ D68 លេខកូដ D68 ឯកចំណែកលេខ EN ជាភាសាបារាំង 00195 945 ដល់លេខ00 ដល់លេខ00 195 958 ជាអង់គ្លេសលេខ 00 178 058 ដល់00 178 178 070 On peut peut-être donner la page, si vous voulez. Alors, je vous laisse donner la page en anglais. En français, en tout cas, en français, le numéro ERN de la page qui a été lu est le 00195947. C'est la page 3. De la version française de la cote D68. And just so that we fully understand, Mr. Kankit Eo, you are not suggesting that Sumate's letters were dictated by
Sun Sen. Have I understood that correctly? ปัญหานี้คือគេគេធ្វើការជាមួយនឹងគ្នាមុននឹងហៅខ្ញុំទៅធ្វើការដើម្បីនឹងជួយសម្រួលការងារខាងសន្តិបាលខ្ញុំជឿថាมันមិនជាការហៅមួយម៉ាត់ទៅមួយម៉ាត់ដោយយើងទៅសេតាមសុំនៅពីក្មេងទេគឺសុំសិនគេឲ្យកំណត់ហើយសុំមេតអ្នកទៅសេទន្ទឹមនេះខ្ញុំចង់ជូនភ័ស្តុតាងមួយដល់លោកចៅលោកប្រធានដែរ លោកប្រៀបធៀបមើលសម្បត្តិដែលស៊ូមេតសេមកខ្ញុំសម្បត្តិថ្ងៃមួយខែ6ឆ្នាំ1977សម្បត្តិសេមកថ្ងៃនោះមាន2សម្បត្តិទី1វៃម៉ាស៊ីនវៃអង់គ្លីសលេខសម្បត្តិទី2ស៊ូមេតសេ3ចុះមិនក៏មកថ្ងៃសម្បត្តិដល់ទៅ2 នេះបញ្ហាចោតនេះខ្ញុំក៏សូមអនុញ្ញាតតាមការយល់ដឹងរបស់ខ្ញុំទេសេចក្តីសម្រេចពីមុនមកសម្បត្តិស៊ូមេតឲ្យគេវាយម៉ាស៊ីននៅការិយាល័យរបស់ស៊ូមេតដល់សុនសិនហើយមកធ្វើការជួបបញ្ហាមួយទៀតមេណែនាំឲ្យស៊ូមេតទៅសេសម្បត្តិមួយទៀតនៅវិលៀមម៉ោង2កន្លះខ្ញុំបានបញ្ជូនសំហេងតាមចម្លើយរបស់ម៉ាយ From the combined prisoner list and the analysis recently conducted, it appears that there were at least 299 people arrested from Division 502 and sent to S21. So that I can understand, do you say that for each of these 299 prisoners, Son Sen personally investigated the traitorous links and the reasons why they should be sent to S21? Or do you say that he simply approved your and Sumet's decision? ជំរាបសាសលោកប្រធានរៀបធ្វើការនៅក្នុងបកគមរិកម្ពុជាជាពិសេសខាងការចាប់ចងសម្រាប់ចាប់ចងខ្ញុំសូមជំរាបរឿងជាក់ស្ដែងដែលយើងខ្ញុំបានធ្វើដូចតទៅសេចក្តីសារភាពដែលខ្ញុំបានជូនទៅសុនសេនសុនសេនមើលពិចារណា នេះជាខ្សែចាត់តាំងរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំអនុវត្តតាមសេចក្តីសម្រេចអចិន្ត្រៃយ៍ប្រជុំថ្ងៃ9តុលាមេខ្ញុំគឺសុនសេនឯចំណែកស៊ូមេតធ្វើការជាមួយសុនសេនតាមគោលការណ៍នៃសេចក្តីសម្រេចចិត្តថ្ងៃ30មីនាដាច់ដោយឡែករបស់គេដូច្នេះខ្ញុំបញ្ជូនទៅឯកសារខ្ញុំបញ្ជូនទៅសុនសេនពិនិត្យ ពីនិតហើយហៅស៊ូមេតមកធ្វើការជាមួយគូយកអាណាមិនគូយកអាណាគេរួមគ្នាសម្រេចនៅទីនោះដូច្នេះមូលដ្ឋានសម្រាប់ចាត់គឺកងពល502នោះអ្នកសម្រេចរួមពីលើគឺសុនសេនឯអ្នកផ្ដល់ព័ត៌មានជាក់លាក់ឲ្យសុនសេនពិចារណាគឺស៊ូមេតឯចំណែកឯកសារពី21សម្រាប់
ជូនជាព័ត៌មានថាឥឡូវឈ្មោះនេះខ្មាំងឆ្លៃដាក់ហើយនេះប៉ុណ្ណឹងនេះរបៀបធ្វើការរបស់យើងខ្ញុំនេះខ្ញុំសូមជូនពីរបៀបធ្វើការរបស់យើងខ្ញុំវិញវាមិនចំនឹងចម្លើយដេកលោកសហប្រិយអាជ្ញាលោកសួរខ្ញុំទេខ្ញុំសូមរាយការណ៍ជូនអំពីរបៀបធ្វើការដែលយើងខ្ញុំធ្វើរាប់ឆ្នាំនៅជាមួយគ្នានឹងគឺរបៀបហ្នឹង Let's look at one last document that, on the face of it, implies that Sumet was taking the initiative. I'm referring to the 2nd of June 1977 letter to which we have already just alluded to. And this this document number is D64-002-243 in Khmer, 00024-09 English, and 00024-88-45. And I wonder if we can have this document displayed on the AV, Mr. President, and we can highlight the particular passage in which we are interested. If, please, the President could direct the AV to switch the screens to the front bench of the Co-Prosecutors. អត្តបទនេះតាមរយៈកុំព្យូទ័ររបស់ខាងសហប្រិញ្ញាអនុញ្ញាតឲ្យផ្នែកសត្វទោះធ្វើការភ្ជាប់ប្រព័ន្ធមកកុំព្យូទ័ររបស់សហប្រិញ្ញាដើម្បីបញ្ចាំងនៅឯកសារមួយដើម្បីពិនិត្យទាំងអស់គ្នានៅក្នុងអង្គសន្និការនេះតាមការថ្លែងសំរបស់សហប្រិញ្ញា Mr. President, we have highlighted in the red box the entire portion of the text. In fact, the piece of text that we're concerned with is on the lower half of that box. But because neither my colleague nor myself read Khmer, we're not sure which bit we start at. If you'd allow me a moment, I can consult with my national colleague. Thank you, Mr. President. We've clarified it. And if please, the Greffier can be invited to read the text. សូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យក្រុមបញ្ជីធ្វើការអានអត្ថបទដែលមាននៅក្នុងប្រអប់ពណ៌ក្រហមនេះលោកត្រីសាយកុពុទ្ធីអាននៅអត្ថបទដែលមាននៅក្នុងបន្ទាត់រង្វង់ពណ៌ក្រហមមាននៅចំនួន 3 បន្ទាត់ជាផ្នែកមួយនៃអត្ថបទ ឈ្មោះនេះមិនតាន់ឃើញមានខ្មាំងណាម្នាក់សារភាពនៅឡើយដែរ ប៉ុន្តែ សកម្មភាពឈ្មោះនេះតាមខ្ញុំពិនិត្យផ្ទាល់ថាវាជាខ្មាំងតែម្ដងព្រោះឈ្មោះនេះធ្លាប់រស់នៅក្នុងមន្ទីរកងពលមួយរយៈដែរ Thank you, Mr. President. If you could invite the AV to switch back to the normal screen. សូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតឲ្យការផ្សាយសរុបទូបញ្ចាំងនៅរូបភាពធម្មតាលើអេក្រង់វិញ My question is this. The passage just read out would suggest that Sumet had made the decision that the person that he had examined was an enemy, even though there had been no confession implicating him.
Can you confirm that was the way in which Sumet and yourself operated? លោកប្រធានជាទីគោរពរឿងគិបវឹកដែលស៊ូមេតសេទៅនេះមាននៅតែជារឿងដដែលដដែលគឺមេជាអ្នកសម្រេចឯចំណែករឿងនេះវាគ្រាន់តែមានសេចក្តីរាយការណ៍របស់ស៊ូមេតតាមការអនុញ្ញាតរបស់មេ ឲ្យផ្ដាល់ប្រវត្តិរូបច្បាស់លាស់ឲ្យខ្ញុំដើម្បីឲ្យខ្ញុំស្រួលធ្វើការថាឈ្មោះគិបវឹកនេះគ្មានអាណាតនឆ្លៃដាក់ទេក៏ប៉ុន្តែមនុស្សនេះធ្លាប់លេងភ្លេងជាមួយថាច់សាលីថាច់សាលីនេះជាអ្នកភ្លេងរ៉ាស់ភ្លេងណែញាក់តតត្រឹកកាលពីជំនាន់មុននេះខ្ញុំសូមបន្ថែមថាច់សាលីនេះខ្ញុំធ្លាប់ដូចឈ្មោះ ឯក្រៅមកមិនប្រុសនៃជាមួយឈ្មោះសំអុនប្រាំបីរយមួយគាត់ជាសមាជិកដែលគេចាប់អារម្មណ៍ហើយចាប់រួចទៅហើយក៏មិនដឹងហើយសេរីណាស់ដើរហើរក្រាប់ម្បានដូច្នេះការដែលសេរីនៅក្នុងអង្គភាពនេះគឺស្រុមេត្រូវទីការជូនមេរឿងនេះគឺបាក់ចាប់ទៅហើយឬនៅ ខ្ញុំជឿថាក្នុងសេចក្តីសម្បត្តិនេះបញ្ជាក់ថាគឺបាក់ចាប់ហើយមេក្រណបិនជាឲ្យស៊ូមេតសេមកដើម្បីឲ្យខ្ញុំច្បាស់ស្រួលធ្វើការស្រួលជំរុញការសួរចម្លើយឲ្យឆាប់នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ប៉ុណ្ណឹងតាមការយល់ឃើញវិភាគលើឯកសារនេះ But that is not what the letter says. But the letter says that I, Sumet, personally examined this prisoner and decided that he was an enemy. My question is, can you confirm that that is the method that Sumet and yourself adopted? ខ្ញុំបានបញ្ជាក់ជូនលោកសហប្រិយអាជ្ញារួចហើយលោកប្រធានការងារអីក៏ដោយខ្ញុំឲ្យនឹងស៊ូមេតមិនដែលនិយាយគ្នាទេរឿងដែលសម្រេចឲ្យចាប់ឈ្មោះគឹបវឹកនេះមិនមែនជាស៊ូមេតម្នាក់ឯងហ៊ានធ្វើទេត្រូវតែមានមេជាអ្នកសម្រេចឯចំណែករឿងសម្បត្តិនេះទៅសេឲ្យខ្ញុំក៏ដើម្បីសម្រួលដល់ការងារសួរចម្លើយរបស់ខ្ញុំប៉ុណ្ណោះ Mr. President, thank you. Co-prosecutors have no further questions on these topics. So, Mr. President, thank you. Co-prosecutors have no further questions on Oui, je ne sais pas si c'est un problème de traduction, mais j'aurais besoin de quelques clarifications. Je viens d'entendre l'accusé qui a reconnu ce matin avoir reçu un certain nombre de lettres de M. Soumet, lequel était secrétaire ou responsable d'une division dans laquelle sont survenus un certain nombre de purges. J'ai entendu l'accusé expliquer que ces lettres n'contestaient pas qu'elles aient été écrites par Soumet, mais qu'en fait, elles ne faisaient que refléter des instructions des supérieurs. Et j'ai entendu aussi l'accusé dire qu'il s'agissait en quelque sorte d'une façade d'un moyen
pour les dix supérieurs d'éviter d'apparaître comme étant les véritables donneurs d'ordre, en tous les cas ceux qui avaient décidé. Mais je dois avouer que je ne comprends pas très bien. Alors, tout d'abord, je ne sais pas si ça correspond bien à ce qui a été expliqué par l'accusé. Mais ensuite, je ne comprends pas très bien pourquoi un tel artifice à qui voulait-on cacher qui étaient les véritables donneurs d'ordre? Est-ce que c'est à vous? Mais il me semble que vous avez reçu des confessions qui étaient directement annotées par vos supérieurs. Donc vos supérieurs, vous êtes arrivé que vos supérieurs vous écrivent. Donc je ne comprends pas très bien l'objectif de cette manœuvre. Si manœuvre il y a eu, quel était le but de ce secret? ដែលជាគោលបំណងនៃការបិទបាំងឈ្មោះរបស់ខ្លួននោះលោកចៅក្រមយេទីគោរពរបៀបធ្វើការងាររបស់ពួកយើងខ្ញុំចំនួននោះ គឺមិនសូវចេញឈ្មោះមេមិនហ៊ានចេញឈ្មោះមេខ្ញុំសូមជូនឧទាហរណ៍ខ្លីមួយចុះចំណាដែលខ្ញុំចារទៅលើទាំងប៉ុន្មានត្រឹមតែបងជាទីគោរពទេ អត់មានចេញឈ្មោះទេសំសេនក៏ទៅសេទៅពលពតក៏អញ្ចឹងជូនបងដូច្នេះ ដែលមានបញ្ជាខ្ញុំខ្លួនឯងបន្តិចទៅទៀតយើងនិយាយអញ្ចឹងវាច្បាស់ណាស់ហើយហើយមេក៏ជិះវៀងបញ្ជាផ្ទាល់មកដែរថាឡើយមិត្តជួយមិត្តម៉ែនេះទៅសុភាពការបកគេពិបាកនេះផលប្រយោជន៍ដែលយើងខ្ញុំមើលទៅឃើញ Je ne comprends toujours pas très bien. Il y a donc une volonté de rester caché. Mais caché de qui? A priori pas de vous. Vous êtes a priori le destinataire unique de ces. Est-ce que vous pensez que déjà certains donneurs d'ordre vous pouvez penser qu'ils pouvaient encourir des responsabilités et qu'il est important de cacher leurs responsabilités? Quel était l'objectif exact de ce sujet? Pourquoi ce sujet?
ជាវាងនៅក្នុងការទទួលនៅការទទួលខុសត្រូវនោះតើអ្វីទៅជាហេតុផលនៃការបិទបាំងឬក៏ភាពសម្ងាត់បែបនេះ cứ đâm bay ở nhóm không chui su mệt hay mấy chui nàng nằm nhóm thay một bản năng bớt xanh gì mê hơi không tới hay bập trăng trăng anh nâng vị trí cả nhóm cục mê bạn đọc cái lệnh ảnh sinh nhật này vì tôi chỉ có ông biểu này ở khám chui xuống mệt vì chỉ rút hiếm mới được kịp ra ai chăm này chăm na để không trả lời sẽ đầy đi ca chia chăm lại rồi bỏ chân rộng của nó để tôi chụp tốt năng nóng không bằng đá hiến ta sẽ chẳng chứ một mê đi không ta sẽ thả chun bón ốc bón chỉ tí cổ rụp bón chỉ tí cổ rụp không ta sẽ thả bọn nông anh ấy chỉ ca cổ rụp để mình hình chẳng chứ một mê nhóm mình hiện trên một sòng sến nhóm mình hiện trên một nguồn chía sòng sến còn mình hiện trên một bồ bột đài bởi vì mùi nguồn chía bằng không chất xôn xín trở thì chẳng chứ mùa. Nếu chỉ được biết để dừng khám thuê cá được không thì bắt chúng nó nung. Đối với này, mỗi chỉ ca cổ rốt, mỗi chỉ ca lẽ bật bằng chứ mùa, đầm bấy. Đưa ra tổng quan nó bọc kế. Đầm bấy ra tổng quan sẽ đây này nó bọc kế một lời khả nhóm. Nếu bằng nhà bí đánh lại bị kia, xong lúc cháu gặp kia điệp. Voilà, donc on a un modus operandi, j'ai posé des questions sur les raisons. Bon, je n'ai pas répété ma question, je pense qu'on s'en souviendra. Monsieur le Président, je suppose, je suggère que ce type de question soit également posée tout à l'heure à l'expert. Je suis certain que l'expert pourra nous donner des éclairages sur ces pratiques dans le régime du Kampuchea démocratique, sur cette manie du secret. Et je serais intéressé d'entendre l'expertise de Monsieur Etcheson.
ແລະຕ້ອງទៅនឹងការរក្សានៅភាពសម្ងាត់ដ៏មើងម៉ាត់បែបនេះសូមអរគុណពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឯកសារទាំង9ដែលលើកឡើងដោយសហប្រញ្ញាហើយបានសួរដល់ជំនាញចោតកន្លងមកនេះតើមេធាវីខាងដំណាងដើមក្នុងនេះមានអ្វីចង់មានទំនួរពាក់ព័ន្ធទៅនឹងជំនាញចោតតេតិនជាមួយនឹងឯកសារទាំង9នេះដែរឬទេ Yeah, no. Good morning. For our group, no questions. Thank you. Thank you. Good morning, Mr. President. Thank you. Yes, I have questions to the accused. I start with the last issue that names of your superiors were not mentioned in letters. My question is, did the same policy apply for I call it the second line. For example, your position, chairman of S21, or secretary of divisions, did the same policy to hide names apply for those? ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានអ្នកក្រោមនៃទស្សីមកខ្ញុំច្រើនបងទៅទីផ្លៃតែម្នាក់ពីរទេមិត្តប៉ុនក៏ទស្សីមកខ្ញុំក៏ហៅតាំងពីជាតិណាជាតិណីមកបុកដូចហ្នឹងក៏ដល់ប្រែកើតទេឯចំណៃបងមកណៃទស្សីមកខ្ញុំមិត្តដូចក៏គាត់ប្រែមិនកើតក្រៅពីនោះបងទាំងអស់ហើយបើគេហៅខ្ញុំពីក្រោយខ្នងបងមក 2 1 ឬក៏គេហៅបងឯកើតមិត្តហោគេហៅបងឯលិចអានេះគេនិយាយពីក្រោយខ្នងក៏ប៉ុន្តែបើទៅសេបើមានអ្នកទៅសេមកគឺបងទៅទេនឹងសម្លៅមកខ្ញុំហើយបើសម្លៅទៅមិត្តហោបងហោនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់អំពីការប្រតិបត្តិនៅសមក 21 Can you confirm that it was a general policy first to hide names and to show respect not only concerning Nun Chia, Sun Sen, or Pol Pot? Was it, can you confirm that it was for these reasons a general policy? ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធាននេះជាគោលការណ៍ពីរនឹងដែលយើងខ្ញុំដើរទន្ទឹមគ្នាក៏ប៉ុន្តែអត់មាននរណាណែនាំនរណាទេ គឺធ្វើតាមគ្នាជាទម្លាប់ហោហែងចឹងមកតែសេតឹងមេផ្ទាល់ដែលធំជាងគេនៅក្នុងអង្គភាពនឹងគឺអត់ដែលហ៊ានដាក់ឈ្មោះទេ Was there any
sanction or let's say criticism if somebody mentioned names in contrary to this general policy? ជំរាបសាលោកប្រធានជាទូទៅយើងខំមិនដឹងទេក៏ប៉ុន្តែនៅសមបងស្អីផងបងដូចផងមានតែមួយទេដែលហើយបងដូចគឺមិនប៉ុនហើយនឹងមិនហោពីអ្នកក្រៃមិនបងឯកើតទាំងអស់ប្រុសខ្ញុំនៅទិសខាងកើតគេ If somebody would violate this rule and writing letters to you with your name, would you have tolerated this? Nhưng khi mình đã bàn ăn ăn tới xây một mọc hòn bàn bởi xanh dì miên gọt khi mình tới bà căn ở rừng nâng đi ọt bà căn sọc nâng bởi xanh dì miên ọt đi ọt bà căn đi khi mình xong chung rừng mùi tư tiết cho bộ bọn bọn mòm náy ả dụ tàn nàng khi mình bị đám gọt hai khi mình bà ôn gật tục khi mình đôi chì bà ôn thay dân đó là kê kì hai bọn người cát luôn gọt bài mà hai khi mình bọn người cát đó là khi mình gọt hai bọn người cát khi mình sợi bạn còn gì thấy cái hai bọn người cát loan không có hai người ta nâng chân ăn miên bạc căn tuổi thì all these mentioned nine documents that we are discussing this morning contain in the first line, not only two brothers, comrades, they mention in every document your name, not your full name at this time, of course, but every single document. Sometimes, dear beloved comrade brother Doig, or two comrade brother Doig, and so on. Could you please explain why your name, if there was such a policy, was mentioned by Sumit in these letters? កងពល 502 អង្គភាព 1 គេជាលេខា ឯចំណែក ស 21 ខ្ញុំ អង្គភាព 1 ខ្ញុំជាលេខា បើនិយាយពីក្នុងផ្ទៃប៉ាក់ ខ្ញុំទៀបជាង ស៊ូមេត ស៊ូមេតគេជាសមាជិកជំនួយការមិឈឹមប៉ាក់ ខ្ញុំមហាបកជនធម្មតា ក៏ប៉ុន្តែពីអាយុ ស៊ូមេត ប្អូន ខ្ញុំ ប្អូនដល់ 5 ឆ្នាំ 6 ឆ្នាំ ឯទៅ ដូច្នេះ ខ្ញុំជឿថា បើ ស៊ូមេត សេ ទៅ សុន សេន ប្រហែល ជា គ្រប់ ជូន បង ឬ បង គេ ទី គ្រប់ ឬ អង្ការ អញ្ចឹង ជាម រួច ទេ បើណ អត់ ហ៊ាន ចេញ ឈ្មោះ បង ឃីវ ទេ នេះ បើ សិន ជា គាត់ សេ ទៅ សុន សេន ប៉ុន្តែ គាត់ សេ មក ខ្ញុំ មេន មេ គាត់ គាត់ ត្រូវ ហៅ សមា បង ដូច គេ គ្រប់ ទាំង អាយុ យើង គេ គ្រប់ ទាំង អី សព គ្រប់ របស់ គេ ហើយ ដូច្នេះ ខ្ញុំ មិន មេ ស៊ូមេត ទេ ឯ បើ សិន ឯ ខ្ញុំ ទៅ សេ ទៅ ស៊ូមេត វិញ ក៏ ខ្ញុំ ទៅ សេ ថា ពូមេត ជា ទី គ្រប់ ពូមេត ជា ទី គ្រប់ តលមេត ព្រោះ អង្គភាព 2 ខុស គ្នា នេះ សូម ជម្រាប
Last question on this issue. That means, can I conclude there was no... Sorry? Maître Roux, was there a translation problem? Or? Last question on this issue. Would you confirm that there was no need to hide your name and to show respect to you when Sumet was even younger than you, mentioned in the first line of all of these letters? No. Không thể xây từ mế ấp đại tranh chúa một tế không có chưa thật xuống mế từ xây một không có mình đại tranh chúa một đài có bàn tay xuống mế ông gặp hiệp sến khi ông gặp hiệp sến bà mình đại chúa một nhóm viền về mình đang chỉ tây na chỉ từ từ tây này thì ông gặp hiệp bíp sến kia có bàn tay từ xây mà rộng kia có đòi xác cả này nhát nâng bật bình chia rồi bọc mế đài đối với những ông gặp hiệp bị sinh khi ta được tranh chấp một chẳng ai. These nine letters concern, I estimate, around 50. So-called enemies. As the prosecution has submitted and from the combined counted from the combined prisoner list, there were at least 299 prisoners in total from Division 502. If I estimate in these nine letters are 50 persons discussed between you and Sumet, my question is, was it the same procedure concerning the other 250 prisoners or later prisoners who were sent to S21? Was it the same policy as it is documented in these nine documents? ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានការចាប់អតីតយុតិជននិងអតីតកម្មាភិបាលយោធាចេញពីកងពលมันมีตรําแต่กองปลปรํารอยปีเด้สิกฤษสารภาพได้ยิงខ្ញុំបានយើងខ្ញុំជួនអីចាជាពិសេសច្រើនតាចាហើយជួនផ្ទាល់ទៅមេគឺសុនសេនហើយសុនសេនហៅប្រធានអង្គភាពគេជាពិសេសបើកងពលរយក្រ៥០០ពីគឺហៅស៊ូមិតមកផ្ទាល់តម្ដងដើម្បីសម្រេចជាមួយគ្នា នេះជាវិធីដែលធ្លាប់ធ្វើការដូច្នេះសម្រេចគឺគេសម្រេចក្នុងក្របខណ្ឌ
ជាហោហែគឺសម្រាប់អញ្ចឹងគ្មានទូនីតិរបស់សម21មួយទៅរួមសម្រាប់អង្គទេនេះយ៉ាងដូចនេះទូនីតិរបស់សម21ចំពោះបញ្ហាអក្រិតកម្មចាប់ចងអតីតជននិងកម្មាភិបាលយោធាវាមានត្រឹមតែការដែលយើងខ្ញុំម៉ៃគេសួរចម្លើយហើយបានចម្លើយបញ្ជូនទៅឲ្យមេសម្រាប់នេះអត់បដិសេធទេ ក៏ប៉ុន្តែទៅចូលទៅរួមសម្រាប់នឹងគេគ្មានទូនីតិទេនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតកងពលណាក៏ដោយក៏ដូចកងពលណាដែរដូចនេះមនុស្សទាំង 202 ស្គរិសម្រេចចិត្តថ្ងៃ31មីនាមកពុំរយ៭៦គ្មានអ្នកណាហ៊ានល្មើសនេះជារឿងពិតឥឡូវនេះខ្ញុំសូមអនុញ្ញាតលោកប្រធានបញ្ជាជូនអង្គសវនាការទាំងមូលថាមិនក៏មានតែសម្បត្តិស៊ូមេតហើយនឹងសមភីមួយនឹងឯអង្គភាពផ្សេងទៀតក៏មិនមានខ្ញុំចង់សូមអនុញ្ញាតបញ្ជាបញ្ហានេះជូនសូមបញ្ជាក់ថាកងពល 702នេះលក្ខណៈទី1រឿងអីផ្ទុះនៅក្នុងកងពល 702ពលពតខ្មាស់ចិនសុនសេនខ្មាស់ចិនស៊ូមេតខ្មាស់ចិនស៊ូមេតខ្មាស់ច្រើនជាងគេគឺខ្មាស់សុនសេនផងខ្មាស់ពលពតផងសុនសេនក៏ខ្មាស់ច្រើនដែរសុនសេនខ្មាស់ពលពតហើយខ្មាស់ចិនដូច្នេះធ្វើម៉េចទាំងអស់គ្នាខំ ລະហើយបានជាមេចេះតរវិធីដើម្បីជាងគោខ្ញុំឲ្យខំជួយកងពលនេះឲ្យអស់សមត្ថភាពហើយខ្ញុំជាមនុស្សបែបវាអើរយកចិត្តគេដែលប្រាំងថារ៉ែលនោះចេះតែខំតាមតែគេញាក់ទៅនេះជាបញ្ហាមួយដែលមេខំកងពល 702ពីសាំងវិញសុទ្ធតែម៉ែកគីមិនសាំងទៅបើកពីស៊ីណាតិកាមកជាពុយពុយដូចសំភៃមួយទេសាំងដឹកកងពល 702បើកពីស៊ីណាតិកាជាម៉ែកគីនេះទី2ហើយបញ្ហាទី3រឿងនេះវាអត់មាននៅក្នុងឯកសារសក់ណែនេះទេចាប់ចងទេវាមិនមាននៅក្នុងបញ្ជីអ្នកទោសទេក៏ប៉ុន្តែមាននៅក្នុងចម្លើយសារភាពរបស់ហ៊ូនីមនិយាយអំពីអតីតអ្នកបើកបរម្នាក់ឈ្មោះពេជ្រលឹមខុនហៅតល ដែលបើកអធិបតេយ្យចក្ររត់ចេញពីពូចន្ទំទៅដល់ថៃនោះគ្រូចិនឃើញទាំងនំនឹងយល់ថាអានឹងបើករត់ឡើងអធិបតេយ្យឡើងអធិបតេយ្យចក្រមួយទៀតដេញតាមដេញមិនទាន់អានោះទៅដល់ថៃបាត់ពេលនឹងឯងដែលពលពតខ្មាស់ចិនខ្លាំងសុនសេនខ្មាស់ចិនខ្លាំងស៊ូមេតខ្មាស់ចិនខ្លាំងទាំងអស់គ្នាខំដូច្នេះហើយបានជាមានតែកងពល 702មួយគត់ដែលសុនសេនប្រើវិធីរបៀបនេះ ដើម្បីជំរុញខ្ញុំឲ្យខំខ្នះខ្នែងជួយស៊ូមេតព្រោះគាត់ក៏ខ្មាស់ចិនខ្លាំងណាស់ដែរចង់ស្ដារមុខមាត់ជាមួយពលពតផងនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់មូលហេតុដែលនាំឲ្យមានតែសម្បត្តិស៊ូមេតឲ្យជ្រើសដល់បញ្ហាជាក់ស្ដែង Mr. President, it is now would say at least the second time that the accused asked himself, puts himself, put questions to himself, as I understand the proceedings here, it is not his, let's say, his work or to put questions to himself, and therefore I ask the President to direct the accused only to respond to questions that I put to him and not to add own questions. Mr. President, I would like to ask I will rephrase my last question and when I asked if the other 250, estimated 250 prisoners
have undergone the same procedure like it is documented by these letters. My question again is, were they as well, discussed in such letters that Sumet addressed to you? That means the question is, was it the same procedure regarding these letters that we have here in 9 occasions? That is my question. Please be brief. ខ្ញុំបានឆ្លើយរួចហើយឥឡូវខ្ញុំគ្រាន់តែសូមបញ្ជាក់ឲ្យខ្លីថាក្រុមទូទៅមិនមែនតែចំពោះកងពល 702 ទេកងពលណាក៏ដោយគឺខ្ញុំជាអ្នកផ្ដល់ចំណាយសារភាពដែលទទួលបានពីទីរណកម្មទៅឲ្យមេខ្ញុំគឺសុនសេន ឯចំណែកចាត់ចែងសម្រាប់យោអ្នកណាជាអ្នកណាគឺសុនសេនសម្រាប់ជាមួយនឹងម្ចាស់អង្គភាពគេនេះជាក្រិតក្រុមទូទៅដោយឡែកកងពល 702សម្បត្តិដែលមានរូបភាពជាសម្បត្តិស៊ូមេតនេះទៅខ្ញុំវាប្លែកពីគេមែនសម្រាប់គ្នា 50 ប្លែកក្នុងគោលបំណងមេលើកទឹកចិត្តខ្ញុំឲ្យខំជួយស៊ូមេតនេះខ្ញុំយល់ថាចម្លើយនេះប៉ុណ្ណេះវាចំនឹងសំណួររបស់អ្នកស៊ូហើយសូមជម្រាបប្រសាសន៍លោកប្រធានប៉ុណ្ណេះខ្ញុំមិនជាចង់បញ្ជាក់សំណួរឡើងវិញបើមិនខ្ញុំមិនច្រឡំទេសំណួរគាត់សួរថាការចាប់ខ្លួន មនុស្សនៅកងពល 702សរុបមានចំនួន 299ហើយលោកក៏បានទទួលផងដែរថារយល់ស្របលើចំនួននេះហើយបញ្ហាដែលសំណួរនឹងសួរថាលិខិតប្រមូលដែលមានការឆ្លើយឆ្លងរវាងលោកតាមរយៈសុនសេនដែលលោកបានឆ្លើយបញ្ជូនមកលោកនេះគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងមនុស្សប្រហែល 50នាក់សំណួរសួរថាផ្សេងទៀតណែ 502ដែលចាប់បញ្ជូនក្រៅពីចំនួន50អ្នកពាក់ព័ន្ធនឹងការប្រើប្រាស់លិខិតទាំង9ហ្នឹងសួរថាតើលោកមានប្រើប្រាស់ស៊ូមេតមានប្រើប្រាស់ទម្រង់បែបលិខិតដូចគ្នានឹងការប្រើប្រាស់ចម្បាប់អ្នកមានចំនួន 50 អ្នកពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងលិខិតទាំង9នេះដែរឬទេច្បាស់ទេអាចអញ្ចឹងទេឬក៏អាចកែខ្ញុំបានប្រសិនបើអូខេ អញ្ចឹងគាត់ថាតើប្រើទម្រង់នឹងទេអាចអ្នកចាប់អ្នកផ្សេងទៀតក្រៅពីបានន័យថាពី240នាក់ដក 50 ជា 50នាក់ចេញបានន័យថាអ្នក 240ហើយ 40នាក់ទៀតហ្នឹងតើទម្រង់នៃបែបផុតនៃការចាប់នឹងយើងអាចប្រើប្រាស់លិខិតឆ្លើយឆ្លងគ្នារបៀបហ្នឹងដែរឬក៏អត់តែប៉ុណ្្នឹងទេខ្ញុំរៀបប្រសាសន៍លោកប្រធានខ្ញុំចាំអត់ច្បាស់ទេបើសិនជាបើមានលើសនៅសល់សម្បត្តិមួយពីរដែលយើងបាត់រមមិនឃើញ Can you tell us in which way you these letters received, these 9 letters? I understood that one way was that Sun Sen
gave you the letter personally from Sumet. Can you explain if they were sent through a messenger, personally delivered by Son Sen, or in which other way did you receive these letters? ជំរាបប្រសាសន៍លោកប្រធានសម្បត្តិទាំងអស់នេះបើតាមខ្ញុំចាំគឺសំសិនប្រកល់ឲ្យខ្ញុំនៅពេលដែលហៅខ្ញុំទៅធ្វើការណែនាំចំពោះករណីជាចំពោះដែលតាកតងទៅនឹងសម្បត្តិស៊ូមេតនេះដូច្នេះអត់តាមរយៈនីតិសាស្ត្រទេ Do you find it's appropriate for the break? I do not know. But ពេលនេះដល់ពេលយើងជប់សម្រាប់ហើយឬក៏យ៉ាងម៉េចលោកប្រធាន ទៅវិត្រមានទំនួលច្រើនទៀតទេព្រោះចេះបញ្ហានៅមានក្រុមវិទ្យាច្រើនទៀតអាចតាំងសំណួរបញ្ហាទី1ទី2សំណួរពាក់ព័ន្ធនឹងវានឹងមានការពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្នកជំនាញជាចម្បងគឺអ្នកជំនាញទេនឹងធ្វើសកម្មភាពប៉ុន្តែការបញ្ជាក់នេះដើម្បីឲ្យមានការពាក់ព័ន្ធនៃការទទួលយល់ព្រមផងដែរពីជំនួយចោតដើម្បីយកមកដេញដោលពីព្រោះមិនសមិញយើងមានការជំរុញចម្រាស់គ្នាពីបញ្ហានេះ អញ្ចឹងគោលបំណងនៃការសួរពាក់ព័ន្ធនេះគឺយើងគោលបំណងរបស់យើងនឹងភ្ជាប់ទៅនឹងសួរដល់អ្នកជំនាញដើម្បីឲ្យដោយលោកមេតាវីការពារក្តីគាត់បានលើកឡើងហើយថាអ្វីទាំងអស់ឆ្លោះបញ្ចាំងគឺជាសក្ខីកម្មរបស់អ្នកជំនាញហើយប្រសិនបើអាចមានសំណួរច្រើនទៀតអានឹងអង្គជំរះនឹងប្រកាសជប់តម្រាពីព្រោះស្របគ្នានឹងនេះនឹងចិត្តអស់ដែរនៅសល់តែ10 មិនិតទេដែលអស់ គូបំណងដែលថាអូសបន្លាយពេលបន្តិចនេះដើម្បីអាចចំរឿងរបស់លោកស្រីជាមេធាវីក្រុម2ទៅអាចចូលវិញក្រុម3ក្រុម4ក្នុងការប៉ុនប៉ងពន្លឿននៃដំណការពិភាក្សាដេញដោលតើនៅសំណួរច្រើនទៀតទេ Yes, Mr. President, there are some more questions that I could not finalize before the break or within the next 10 minutes. I assume, especially because the accused does not answer directly to my questions, if not, would be very quick. But therefore, I prefer to put some more questions, not a lot, but some more questions concerning these nine documents to the accused after the break. Mr. President, the accused ជាងគឺត្រួតពេលដែរគឺដោយថាទៅពេលជប់សម្រាប់ផងហើយឌីវីឌីដែលថតសំឡេងក៏អស់ដែរហើយត្រូវមានការផ្លាស់ប្ដូរដូច្នេះអង្គជំរះប្រកាសសម្រាប់20នាទីរហូតដល់ម៉ោង11:05នាទីសូមអញ្ជើញចូលទៅវិញដើម្បីបន្តដំណើរការសកម្មភាពហើយមន្ត្រីតុលាការរៀបចំត្រួតត្រាលឲ្យអ្នកជំនាញដើម្បីបានទទួលនៅកន្លែងសម្រាប់សមរម្យ